私はピアノのレッスンで子供に教えることが多いんですけれども、Well, I have many children students in my teaching piano. でフェルデンクライスの ATM を、ちょっと取り入れてやってはいるんですが、何歳ぐらいから、その ATM っていうものができると思われますか？ So I often use some movement based on the Feldenkrais method for my students, children. But how old we can give ATM lessons? I mean, how young the students can be? Well, it depends on the child. またこれも子供によるってことですね。I've had children as young as 7 or 8 or 9 who just like doing it in a class. They get very interested. 私7歳、8歳とかそのぐらいの子でもすごく ATM が好きっていう子供も知ってます。They get interested for a while and then they want to do something else. しばらくの間は興味持ってやってるんですけど、それでもうどうか行っちゃいます。I think that the thing that with younger children, it's often doing a part of a lesson. 私がやってる場合だと、若い子に、ちっちゃい子にはレッスンの一部をやって。And an important aspect is the thing I told you was missing for myself. What do you mean? I'm sorry, I didn't. An important aspect of working with children has to do with what I described before about myself that was missing for me. Yes. I'll say it again. So one thing that's important when working with children. いや、子供とワークするときに大事なことは is the thing that was missing for me when I wasn't really doing ATM. I was just paying attention to myself. ATM をしているっていうより自分に注意を向ける。そのこと。That's novelty. それが、新しい、新鮮なことです。To you or to the children. So even just changing the hands over like this gets them interested. で、こういうふうに例えば指の首方を変えるっていうだけで子供は面白がったりします。Or sitting on the seat for the piano, sitting sideways this way or sideways this way. で、例えばピアノだったらピアノの前の椅子に座るときに正面じゃなくて横向きに座ってこうやってやるっていうだけでも面白いと思うし。Or trying to play the piano with their elbows. あるいは。They think that's crazy, but it does something different to them. で、例えば肘でピアノを弾くとかやってみると、なんか変な風に聞こえるかもしれないけど、何かその子供たちにとって違うものになると思います。And there's a TED Talk. テッドで、by I think he's a conductor and a pianist. 指揮者でピアニストっていう人だったと思うんですけど、I put it in the chat. It's called Benjamin Zandler. ベンジャミン・ザンドラーっていう人ですね。チャットに入れておきました。It's very interesting because he talks about the piano, playing the piano, one buttock playing the piano, so that you move. You're not just here, but that you have to move. なんか面白いんですよ。ピアノを弾いてるときに片方のお尻だけつけて、それを今度は片方反対側にってやりながらピアノを弾いてる。And with the kid, you also have to really watch to feel at what moment do they lose interest. で、子供の場合特に重要だと思うんですけれども、どの瞬間に興味を失うかっていうことですね。I have a friend here who teaches in a Waldorf school. ウォードルフスクールで教えてる先生がいるんですけど。And she asked me to go and teach the 8th graders about anatomy. で、8th grade, which is how old? 13, 14. Okay. 13歳ぐらいの子供たちに、解剖学を教えてくれないって頼まれたんです。And of course, I come and I do a lesson. で、レッスンをしたわけです。But it was really challenging.
でも本当に難しかったです。Because with the new teacher, they get kind of wild and crazy. で、新しい初めての先生で、わーってなっちゃって。And I can't say, stop, pay attention. That doesn't work. でも、ちょっとやめて静かにして、しーとか言えないし。I have to keep moving. I have to change with them as they change. で、だから彼らが変わるごとに私も変わらなければいけない。And I pick a lesson that I know is going to be fun at the end. で、一つ最後には楽しいと思えるレッスンがあったので、それを選んで。But there were many moments where I thought, what am I doing here? でもその中でも何やってんの私って思う瞬間がいくつもありました。And one of the students who was one of the wildest ones, 一番やんちゃな子がですね、he chased after me afterwards. で、その終わった後に私の後を追っかけてきて、And he said, you should teach here. で、ここで教えてよっていうふうに言ったんです。Because I wasn't telling them what to do. なぜなら、これをやりなさいっていうことを私は言わなかった。So I think the big thing about teaching young people is how adaptive you can be to their needs. だからその若い子どもたちに教えるにはどれだけ自分が柔軟にそれに対応していくかってことですね。